Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Kito muliakan para ulama, guru-guru yang berhadir. Selanjutnya, Bapak Wali Nagari atau Nagori Situjuah Batuah. Betul, kan? Situjuah sih, eh. Bukan Pogo, Situjuah. Selanjutnya yang kita hormati seluruh jorong yang berhadir, ambo pantau tadi ado tujuah kejorongan yang berhadir. Oh, enam di sini. Anam jorong senagari Situjuah Batuah ini. Selanjutnya, Ketua Bamus, Ketua LPM, para pemuka-pemuka adat, pemuka adat, mamak niniak, mungkin ndak ambo sabuikkan satu persatunya, atau niniak mamak, khusus istimewa kapado pemuda Situjuah Batuah. Ambo tadi memang termotivasi mancaliak gerakan pemuda mensupport wali nagarinya. Sabananyo wali nagari ko ndak baa bana, cuma pemuda yang kuat, ndak baa. Pemudanya yang hebat. Diberkat kebersamaan pemudanya dan urang tuo dan para pemimpin, mako terwujudlah cita-cita nagari kito yang barasiah dan madani, insya Allah diredai oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Selanjutnya, Bapak dan Ibu, baik yang barado di lua, ataupun yang barado di dalam, ataupun yang barado di rantau, Medan, Pakanbaru, Dumai, Jambi, Malaysia, Jakarta, di mana saja urang Situjuah Batu berada, pastikan malam ini mendoakan nagarinyo selalu dalam redho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kepada Allah, bersalawat kepada Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad, lagi Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaf, khusus istimewa kepada Kakanda Babinsa dan juga kakak ambo di Kamtibmas. Kami sangat senang dan bahagia sebagai warga masyarakat bisa selalu. Ambo yakin, Pak, di ma acara besar pasti Pak Kamtib jo Pak Babin tibo. Iko lah suatu kamajuan, suatu kasanangan ati awak dikawal. Sainggonyo ado kapedean awak lah di kampuang. Picayo diri awak, karano ado kito diayuni. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati, dengan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi, maka tabligh akbar malam ini, Bapak Ibu ya, jelang Ramadan. Qala Rasulullah, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadihi 'alan niran." Bahaso Situjuah Batu, eh. Barang siapa yang gembira, yang sonang, bahagia dia, hatinyo ko sanang, puaso akan datang, maka Allah haramkan jasadnya masuk neraka. Bapak Ibu, dunsanak musiko, lai sanang hati puaso ka tibo? Saparo je salabihan je. Lai sanang hati dunsanak puaso ka tibo? Oke. Allah Subhanahu wa Ta'ala memang menjadikan kita, Bapak Ibu, untuk itu. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tidak akan Kujadikan insan, kito tu, Pak. Tidak akan Aku jadikan makhluk ini, manusia dan jin, illa, kecuali untuk berubudiyah kapado la ilaha, la ilaha. Jan heran, Bapak Ibu, kalau ado manusia atau dunsanak kito, atau warga kito, nan lah ndak namuah manyambah Allah, ndak amuah ka masajik, ndak amuah solat berjamaah, ndak mau lagi berpuasa, jan heran, Bapak Ibu, ini orang harus dipertanyakan statusnyo. Paja ko urang sabana ko indak. Ko maaf awak dek gie tadi dek Pak Wali, anu, kebebasan. Lai talok mangaji dek dunsanak laki jam 9.30. Laki jam 10 talok. Ha, laki 10.30 talok. Tambah banyak. Laki jam 12 talok. Dia apa indak? Ambo target ko sajam je, Pak. Sabab ko berbagi baru. Siang hari tadi ambo lah acara lo duo, Bapak Ibu. Di puskesmas Kecamatan Sungai Limau pagi, sore tadi di Masjid Al Munawarah. Sudah tu masuk menuju langsung ke siko, tibo siko sudah magrib kembali. Lah ampia lah azan Isya urang ambo tibo siko. Di bisuak acara ambo di Padang. Di kalau ambo 3 jam siko, Pak, bisuak di Padang ndak ado dapek tu urang suaro ambo lai. Ah, urang Situjuah Batu je beko urang dapek. Dah, kita lihat, Bapak Ibu, isi. Apa ini, Tuanku? Harimau Ramadan, generasi muda, orang tua, urang sumando, pusako, niniak mamak, pemuka masyarakat, pemuka adat, semuanya berhadir di masjid kito malam kini. Artinya apa? Ikolah manunjuakan tando kito sanang hati, sonang hati, Ramadan mau datang. A nan mambuek ati wak sanang tu? Buliah makan bulan poso? Buliah makan bulan poso? Makan hari, oh, malam hari. Kalau siang, tu baa kok gembira, Pak? Tadi ambo tanyo, lai sanang ati wak poso ka tibo, lai? Apo jawab tadi, lai kan? Apo nan mambuek wak sanang? Ndak tantu. Nyo kalau tantu bapadian, nyo kalau ndak tantu batunjuakan. A nan mambuek ati wak sanang? Anak awak ka pulang bulan poso lah. Jawi awak lah gadang ka bajua bulan poso lah. Siko poso lah, Pak. Ado sawah. Tani, Pak. Tani. Padi. Ka manyapi awak bulan poso lah ari karayo? Yo. Ndak itu nan mambuek sanang, Bapak. Bukan anak ka bakirim, bukan ari karayo, bukan permasalahan ekonomi, bukan permasalahan nagari. Permasalahan apa yang mambuek kito sonang Ramadan datang? Yaitu permasalahan di bulan Ramadan, Allah lipat gandakan pahala ibadah anda. Allah ampunkan doso, Allah barasiahkan diri. Insya Allah masuak sarugo Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Baa dunsanak ambo Situjuah Batu, iyo masuak sarugo ndak nyo? Iyo ka masuak sarugo awak? Sakali lai, iyo ni ka masuak narako awak? Menyimak pahala maksudnya. Nah, kalau ini, Bapak Ibu, tujuan kito kenapa bergembira? Karena di bulan Ramadan. Karena di bulan Ramadan inilah saatnya kita berbenah. Kalau masalah nagari tadi sabuik Pak Wali, kito toroyong umum, kito toroyong istimewa, kito toroyong besar-besaran, bagaimana kito sucikan nagori kito. Tapi permasalahannya kini Muhammad Arif berdiri di sini bukan masalah nagari, cuma masalah mambarasiahan H bateh H, tayah babati, hati. Lai mamak babati? Lai awak punyo hati? Lai sakik hati awak kini? Diuji masa, Pak Wali. Ambo uji masa Pak Wali ni tau. Jadi tidak. Ambo lai izin Pak Wali. Ibu, maaf kalau ditanyo, urang siko ka balai hari apo pasanyo? Sabtu, Senin. Sabtu. Jo Senin, ya. Senin. Hari Sabtu pagi, Bu. Sabtu, ibu-ibu ni ibu-ibu aja. Hari Sabtu pagi, diagiah ibu, dikasihnyo ibu dek suami ibu pitih 400.000. Lai sanang ati, Bu? Kan Sabtu kini, Sabtu ka tibo, diagiahnyo pitih dek suami awak dari kaposo 500.000. Lai sanang ati? Ah, Sabtu ciek lai, nyo babini ciek lai. Lai sanang ati? Oh, model warga kito, Pak Wali. Nan katuju die je nyo. Nan ka lamak dek, yo tu, nan ka lamak dek awak, nan buek apo? Diagiah pitih satu moto, iyo, agiah moto, iyo, sanang. Tapi giliran suamimu sanang, kenapa kamu tidak terima? Tando ati alun baras. Ba tu mama kau, mak, mak. Mulai izin tadi. Aco kito kaji, Pak. Iko Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati nan ka lamak di inyo, nan ka lamak di urang laki-laki, ndak ka lamak dek kami laki-laki tu. Caliak dek ibu kami laki-laki, kami bausaho buek rumah untuak sia tu? Padusi. Bali oto untuak sia tu? Padusi. Bali kabun untuak padusi. Oh, Minangkabau model itu, Pak. Bausaho awak laki-laki ko, sagalo hasil usaho awak untuak bini tu. Kadang amak awak dak taliek-liek tu, hi bini tu jadi kajo ne se. Nah, ado. Ah, cubolah ibu, kalau iyo awak ka masuak bulan Ramadan, pastikan bersih-bersih dulu kolbu, bersihkan hati, terutama yang paling sering bercekcok, yang paling sering batangka, yang paling acok tu ka pikiran jo awak siang jo malam adolah suami. Nan ma nan tak basuami, jan komplain lo, aniang landuang. Awak suami awak lah maningga, Tuanku. Ah, jadi cari lo suami lagi puaso. Dikajanyo mancari suami lagi puaso. Ah, bagaimana ini? Ndak dipakai mic atau? Ini tenang, Bu. Nah, iko lah terdeteksi, Bu. Kecek urang padusi, ndak ado tu doh, Tuanku. Kalau model itu ndak ado urang padusi nan ka sanang ati itu doh. Nah, ini tanda hati ibu-ibu belum mencapai kesempurnaan yang sebenarnya. Yang orang bahagia itu apa? Yang bahagia itu, Bu, sakik jo sonang, hino jo mulie, kayo jo bansaik, buliah jo buluik, iduik jo mati, babaua jo bacarai, sama. Tu baru tenang jiwa, Pak. Lai talok di ibu tu, kalau talok mangaji taruih. Kalau tibo sinan lai Pak Wali, ndak amuah tanang lai Pak Wali. Nyo kecek buya kami dulu di pondok, ya. Kalau lun samo rasoe buluih jo buliah lai doh, alun tanang manusia. Buluih, tahu urang siko buluih? Dek ma dek buluih. Kalau buliah, tahu awak buliah? Ah, nan bahaso nasional, mandapek, tahu awak? Ah, indak mandapek, tahu awak? Ah, samo mandapek jo indak mandapek. Buluih, ndak dapek tu doh. Buliah, dapek namo tu. Iyo, bahaso ko, Minang ko kan sakenek-sakenek, Pak. Kalau di Tiku, di Pariaman, ko model bahaso kami, buluih jo buliah. Lah buluih paja. Arti kato, lah ndak dapek tu. Kalau siko, urang siko, cak batanyo tu, kau nak tangan doa, aku nak buluih. Samo rasonyo andaknyo di hati awak, mandapek jo indak mandapek, baru tanang. Baa teori itu, Tuanku? Baa caro manenangkan jiwa? Sakik jo sanang samo ndaknya. Samo hendaknya. Nee tu kan tantu dulu dengan siko tu lah. Tahu dek itu, Pak? Lai, tahu dek nee hendaknya. Nah, bahasa Indonesia lah. Bahasa Indonesia tahu lah siko? Bahasa Inggris? How Au yang STM. Maka lain berarti tu. Ini persi hati. Kalau nan ka mandapek jo, pandai jo urang suko sadonyo, Pak. Samo jo Pilwana. Pilwana ado calon ampek. Kalau manang ko pandai jo urang sadonyo, Pak. Menang tu pandai urang itu. Nan payah ko baraja manjadi urang kalah. Tanyolah Pak Wali. Manang pandainyo, Pak Wali, ndak? Bara calon waktu patang, Pak Wali? Iyo lo, cek, bara calon patang ko? Kan iyo tu, ha? Ampek. Iyo, mangguak tapi nantu. Ampek, ompek. Ompek. Kalau manang, kaampek-ampekan calon tu pandai tu, Pak. Tapi, nan di parajaan tu siap kalah. Samo ndaknyo kalah jo manang, baru mancalon awak. Tapi kalau ndak samo raso kalah jo manang doh, mancalon, berbahaya ujuangnyo. Wakatu manang nyo sombong, kodek. Bonyo, katiko kalah, urang difitnah lai. Ade kalau ndak anu, si anu tahu nah. Kalau ndak dianu, nah, kalau ndak anu, ndak kanu doh. Pidek lah nyo anu, aden anu lo. Aden de anu, den dianu, den anu lo anu. Nyo dek jo anu, den anu lo jo anu. Oh, ci malu pemuda ya, Pak. Asal. Ibu-ibu, lai tadanga, Pak? Kan lai tadanga, lah? Lai tadanga di balakang, Bu? Alhamdulillah. Nah. Ya Allah, lah. Mangecek mah tadanga, yo. Lah baliak. Kini kita deteksi bagaimana caranya samo buliah dengan indak buliah. Samo rasonyo manang jo kalah. Samo rasonyo sakik jo sanang. Samo rasonyo kayo jo bansaik. Bagaimana caranya, Bu? Kok maksudnyo? Kok sulik kaji ko tadanga di, Bu? Pernah lo tadanga kami ustaz ngaji tu lai, samo sakik jo sanang. Kalau maprediksi bapak tu, kalau nanyo balanyo bangai, sakik tu lah rancak. Ndak ka talok ke awak tu. Barancak urang sakik tu, ko. Urang sakik tu labiah sanang pado urang sehat. Ndak picayo, Bapak Ibu? Caliak, ambo dek sehat ko, ha? Tibo ambo siko. Kalau sakik, ambo ko lalok ambo rumah ni. Aduh, ini telepon ni, apak lah undang, apak bunga pinggang, square, apak ko, diundang, apak. Bang, ya, kau terus sakit, Bapak. Apak, urang sehat. Rela. Kalau rumah pidek sehat, maka susah. Artinya apa? Walaupun sakik, walaupun sanang, kalau hati ingin tenang menerimanya, pastikan tak lain dan tak bukan, semua itu kodrat dan iradat. La ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Suami awak maagiah awak balanjo ari Senin atau ari Sabtu, sia maagiah rasaki, Bu? Allah. Suami awak kalau sakik, sia manyakikan, Bu? Allah. Suami awak kalau luluih PNS, jebol perusahaannyo, banyak rajakinyo, sia mantakdirkan, Bapak Ibu? Suami awak kok kawin ecek lai, sia mangandak? Mode, nyo kalau itu nyo komplain. Nyo ari samo amak-amak, ande-ande, etek-etek, uni-uni. Siko panggil apo kalau pakai amak awak tu, ba etek? Samo jo amak awak bakakak? Mungkin samo ke jo amak ambo tu bakakak awak ke? Masih siko? Baetek atau baamak, ya. Kalau sapangkek jo kakak awak, oh, bakak, oleh. Bapak ni cukuik 70 umur lah pikun, ye. Yo dek grogi macam ambo. Iyo. Makasih ambo sangaik, Bapak Ibu. Bangga diundang kamari Pak Wali nyo, pemudanyo, pemuka masyarakatnyo, samo-samo hadir. Keistimewaan. Patamo lah dulu mau ka Nagari Tujuah Batu ko, Pak. Ndak sarami bana, tapi ndak sampai nagari awak lah. Kampuang lah. Tapi siko yo agak istimewa, Pak. Memang agak ado kelebihan. Anu, Bapak Haji, tadi merek, ya? Masjid, oh, patut Masjid Muslimin tu tibo sadonyo kamari, Pak. Lah, ambo pingin ninggaan kaji nan saketek ko, Pak. Jan sampai beko babaliak ambo ka Pariaman, tinggal caritanyo saja. Ah, Kaji Muhammad Arif tu, masalah nan nampak dek kami hebat bana bantuak e, foto e di simpang-simpang. Ah, yang kaji. Kaji nan ka dibaok pulang, Bapak Ibu sapolah, hati tanang, dado lapang, samo andaknyo sakik jo sanang, samo andaknyo banyak jo saketek, samo andaknyo babaua jo bacarai, baru duduak paham awak, Pak. Iyo ndak talok dibawa tujuan caro, tananglah. Iyo manyuruahnyo tujuan tu ndak bisa doh. Bagaimana caranya? Lagi contoh ciek dulu. Iko dia contoh ciek. Urang siko tadi batani je, Pak Wali. Ah, urang siko padi. Saparuahnyo nan tanah lo, ado yo. Woi, ibu, tahu awak padi? Di ma tumbuah padi? Ayo, di tumbuah padi tu. Tumbuah padi di sawah, ditanam di awak padi kini. Jangko sabulan, lai jauah padi tu. Tanyo dek ambo, sia manjadian padi? Allah. Kana-kana ambo, ye, nan manjadian padi sia? Bos lele, nan mambuek padi sia? Allah. Nan maagiah buah padi sia? Allah. Kini, ciek lai. Ambo tanyo ka awak ciek lai. Samo je bakajadian lagi. Ah, makasih banyak. Kau tak usaha juga. Ah, alhamdulillah, makasih. Ah, Bapak, tangan je lah. Pakai awak. Sabananyo ambo ndak bamin, kadang aja jo kali dulu lah. Tapi ndak bamin, ndak gadang lo, pokok salah iko lah. Alah, diambuih lo, Pak, lah diambuih lo. Jadi awak ni senang kalau mainnya tambah. Itu masalah di siko, siko. Lah babuih kita dalam air. Nah, lah. Kana-kana, Mak. Sia tadi nan manjadian padi? Ciek lai ambo tanyo. Kabau tantu dek awak, kabau. Sia manjadian kabau? Kana-kana. Padi awak lah ka babuah lai. Dimakan dek kabau urang. Baa lai sanang ati awak? Alun juo barasiah ati awak. Ambo ndak manyalahi ibu doh, Bu. Ilmu e dek lu dapek, ilmu e. Cubo diuji lo. Hayat, hayai, ilmu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Ndak tasambuang dek awak tu doh. Berarti kebanyakan warga kito lun mangaji tasawuf dek buliah, lun mangaji sifat Allah, sifat 20. Kebanyakan ko. Ulang baliak. Hayai, ilmu, kudarat, iradat, sama, basir, kalam. Hayyun, alimun, kadirun, muridun, samiun, basirun, mutakal. Wujud, kidam, baqa, mukhalafatul hawadis, wahdaniyah, qiyamu binaf. Pakai kaji ko dunsanak baru tanang jiwa. Sajak lah itu tadi, nan mambuek padi Allah, nan manjadian kabau Allah. Tu dimakan padi nan dibuek Allah ko, dek kabau nan dijadian Allah. Baa ko awak nan bacakak? Oh, masalah padi, padi awak. Kabau, kabau urang. Kalau kabau awak nan ma? Kan batambah nampak juo jahek awak tu. Kalau kabau urang makan ado. Kalau kabau urang makan, dia lagi. Ini permasalahan besar. Tidak sempurna iman seseorang, kata Rasulullah, sebelum dia mencintai diri orang lain seperti menyayangi dirinya sendiri. Awak babeda, kok kabau saruo dimakan padi den. 15 tahun ndak kasapoan. Ni, Bu, agak dalam lagi, Bu. Cubo, Bu, sadarkan, lunak ati, Bu, baliak. Cubo, Bu, batanyo. Kabau tadi, Bu, sudah dimakan padi awak, kanyang paruik. Cubo lu kabau je. Kabau tadi tu atinyo kiro-kiro sanang paruik kanyang apo indak? Lah bapalo ibu cik. Pulang kabau tadi ka rumah urang punyo. Nampak di urang punyo kabau, paruik kabaunyo lah gadang siko tu kanyang. Lah kanyang. Urang punyo kabau atinyo sonang apo indak? Ah, kalau lah duo dapek pahalo. Kalau ibu bacakak, mangadu ka dusun, mangadu ka jorong, pai lo ka niniak mamak, pai lo ka wali nagari, gara-gara kabau makan padi, bermasalah, jadi-jadi masalah. Oleh corona ni, kabau siruih ko ya. Dimakan padi amak, alah, lah kalua di Facebook. La ilaha illallah, kacau balau, baserak-serak awak. Tu baru supayo aman dan damai ko. Caliak si fa'il hakiki, sia nan mantakdirkan padi nan ditanam di awak ko, memang lah ditakdirkan Allah untuak dimakan kabau. Indak buliah sodak padi, sodak bilah babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan lah balaku, alah takadia sajak dahulu. Supayo tanang ati, Bu. Dado lapang, ilmunyo model itu. Tu mako para ulama tu tenang, Mamak. Para guru-guru, pemuka-pemuka tu tenang. Dicaci, dimaki, diejek, ndak dibayia pitih, difitnah. Ndak ado nyo mamulangan, ndak ado nyo mambaleh, ndak ado nyo sakit. Kenapa? Nyo tahu Allah sedang mauji. Awak tahu padi awak sedang karajaki untuak kabau. Awak tahu suami awak ka babini matah. Paham, Mak? Kapanjang sungai. Mangaji Mamak tadi kok bisa kapanjang sungai? Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah. Khotoya. Cukup. Ini sesi pertama, Bapak Ibu, bagaimana cara mambarasiahkan hati. Yang pertama sekali, ko grade agak tinggi, ko. Kalau tahun dulu, kaji ambo cuma mambarasiahkan hati itu dengan sabar. Tapi kira setelah ambo prediksi, Bu, sabar ko punyo bateh, kira. Ndak buah itu dia kaji. Tu abih bateh sabar, tu dia bacakak, eh. Ada sakali sabar, duo kali sabar, tigo kali, ndak. Wah, cakak sakik. Nah, walhasil, tahun ini ambo manyampaikan bagaimana mensucikan hati di dalam Ramadan. Terima apa adanya, terima dengan rila dan garing, rila, garing, ikhlas, apapun yang datangkan Allah, itu memang sudah ditakdirkan, memang sudah direncanakan oleh Allah. Cubo kito, Bapak Ibu, padi nan dimakan kabau tadi, bacakak awak jo urang punyo padi, iduik padi tadi liak. Awak lah cakak awak, lah dilapor ka pemuka-pemuka awak, jorong ka dusun. Di nan rancak baa ko supayo ati sanang dan lapang, kambalikan kapado Allah. Inilah kodrat Allah. Ikolah iradah. Iradah kahandak. Kalau kodrat kekuasaan, kekuasaan Allah itu kodrat Allah, iradah dan kodrat situ tu, Pak. Maka hati kita tenang. Apa yang terjadi di hati kita, Bu? La ilaha. Acok-acok menonton Buya Arrazy. Urang Payakumbuah, sahabat kita. Hebat tu, Pak. Janiah tu, Pak. Baru patang kiro 2 bulan di balakang, timbang tarima. antara Satariah dan tarekat Qadiriyah. Beliau tak bertarekat, pokoknyo, nyo pai ka pondok pesantren kami, diijazahkan di beliau kami Satari kepada. Di awal dado dia. Nyo lah kato, nyo saling berbagi ijazah. Yang dipandang tu, Pak, kalau alam, sakik utak deh, Pak. Ko lai lo parangai, Pak. Ko mamak ko lai lo kalakuan, eh. Ko uda ko lai lo nan biaso, eh. Ko mode ko lai lo muncuang, eh. Ko lai lo cipeh, eh. Ko lai lo pagunjiang, eh. Sakik, Pak. Ibu lai pernah bagunjiang? Ngaku lah. Lai pernah bagunjiang? Lanjut eh lah. Iyo, apo lamo ngaji tu yo. Ah, ndak keluar, Mak. Oh iyo, ndak lain tu. Ah, iyo, nangis. Oh, ado lai iko yo, Pak. Ko dia amek-amekan tu iko. Oh, li. Lah, jadi urang Bapak Ibu yang berhormati, khusus kaji kito kini, bersihkan jiwa jelang bulan Ramadan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fil jasadi mudghah, iza saluhat saluhat di jasadi kullu, wa iza fasadat fasadat di jasadi kullu, ala wa hiya qalbi. Maoh dunsanak, dengan hati yang paling dalam ambo kecekan. Kalau ingin awak sanang di dunia ko, bahagiakan hatimu dengan takdir Allah. Sanang je di dunia, Ibu. Awak nan mambuek awak ndak sanang tu kurang, urang dapek 1 juta, awak dapek 500, ndak sanang awak. Itu masalah, ya. Asa buek mamak tu, ndak manarimo keputusan Allah. Ambo, Bapak Ibu, berdakwah, pernah ditawar dek urang, Pak Wali. "Wah, Muhammad Arif, kalau ka tampek kami ko, bara kami bayar." Astaga. Berarti ditawar ilmu ndak ka tabayia, Bapak Ibu. Ilmu itu ndak bisa dihargai dengan uang. Dengan apa ilmu itu dihargai? Ilmu dihargai dengan keyakinan. Di umbuahan pitih 5 juta, 10 juta, 25 juta, lun terbayar ilmu, Bapak Ibu. Allah yang mambaleh. Dakwah, bari pakai di urang Pak Ciliak jo, sabanyak tu ibu ado anak mati urang tigo ni, wah. Ndak picayo anak mati, itonglah, tak? Tong, boleh, tong. Tong, tong, tong. Siap. Dalam anak mati urang tu, Pak, tapakai dinyo ciek kaji surang-surang tapakai. Nyo ikhlas bisuak, apo nan taso nyo tersenyum. Masya Allah, inilah pekerjaan Allah. Salamo urang nan surang tu makai kaji tu, Pak, ambo mandapekkan pahala yang mangalir. Ka bara na pitih 1 juta, 2 juta, 5 juta, 10 juta tu. 10 juta ndak ado haragonyo, Pak. Tonggak labiah 10 juta, yo, Pak. Kua tonggak masajik ko labiah, ndak picayo, itu ndak labiah 10 juta, yo, Pak. Di jangan cubo-cubo haragoe dengan uang. Tibo atau ko mangaji ndak pakai pitih, tidak. Minyak oto ko panuah bali, sajo lah beda lah. Tibo bali, awak koto aku kami bakontrak ari sakian juta, tidak. Ndak diagiah-agiah beko baa, ndak baa-baa. Kalau ndak sagan awak. Lah. Tu kambali baliak. Kato Rasulullah tadi, di tubuh manusia itu ado segumpal darah. Fil jasadi. Jasad, jasad ko tubuah. Mudghah tu segumpal darah. Ndak ka bara doh beda jo tinju. Bilo darah itu, yang segumpal itu bersih, mako barasiahlah semua pekerjaan tubuhnya. Matonyo akan mancaliak nan barasiah-barasiah. Talingonyo akan mandanga nan barasiah-barasiah. Muluiknyo akan ngomong yang janiah barasiah-barasiah, dan kakinyo akan malangkah kapado nan barasiah. Kenapa? Dadonyo barasiah. Dek karano hatinyo barasiah, mako barasiah wajahnyo. Kadang-kadang, Pak, lah pakai lipstik. Alah, lah, ko cewek bajalan. Ah, ko siko ko ijau. Ah, siko agak manguniang. Siko bantuak sudah tantuak di tonggak listrik tu. Tahu sanak ambo tonggak listrik? Ah, cubolah antuan pitih bagi. Ah, ijau, itam, kamerah-merahan. Ah, siko bakileh-kileh tu bantuak cindaku. Walaupun bagaimana kebanyakan, barapapun banyak lipstik, shadow, batak, tatapi kalau hatinya busuk, tetap jo jelek, tetap jo buruak nampak awak. Marancak awak tu, Bu, ndak bantuak doh. Kecek nan tuo siko, parangai. Cek lai, kecek Rasulullah, "Innallaha la yanzuru ila amwalikum, walakin yanzuru ila a'malikum wa qalbikum." Allah ndak maliek bantuak. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum," paras rupo awak. "Wala ila amwalikum," pakai jabatan awak. "Walakin yanzuru ila a'malikum wa qalbikum." Allah ndak mamandang rupawanmu, Allah ndak mamandang kayo bansaimu, Allah ndak mamandang pangkekmu, tapi Allah mamandang hatimu. Ni ndak paralu na iduang mancuang, Pak. Ndak paralu na kuniang lansek awak dunsanak. Ndak paralu na awak bapangkek tinggi doh, Pak. Kalau hati ndak janiah. Nan paralu tu hati barasiah. Iduik akan tanang, dado akan lapang. Kito akan pulang dengan selamat. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bapak Ibu, urang Situjuah Batua ko, Situjuah Batua, iyo lai ka pulang awak sadonyo. Iyo lai ka akhirat awak sadonyo dunsanak. Iyo lai ka mati awak. Maji lah bara umua kini? Lah bara umua kini? 65, apo tu? Kalah mati. Lah 65, 65 umua, Pak. Umua Nabi bara? Ayo lah Nabi. Alun jo mati lai. Mati lah lai. Dek Tuhan masih sayang, maka diberi oleh Allah kelebihan umur, jan dipaguno jo untuak baduya lai. Main koa tu sato lo, Mak. Main chip, ado chip lah. Lamah. Ini awak lah dikicuah dek urang Cino, amualan. Main chip, main, alah, main porek, sagalo macam. Lai tahu dah adiak-adiak pemuda, emang pemuda bingkai. Nan awak lawan tu komputer. Awak ko bantuak kapalo aja, kada-kada. Ah, komputer nan malawan. Tahu, tando yang bodoh, Pak, tando yang bodoh. Urang main chip tu, partamo itu samanang. Kali duo itu samanang, sudah tu kalah dulu je lai. Hanyo raso ka manang, sudah itu. Ancak jo koa, Mak, tetalu empek. Ah, Mak. Lasuah. Cabuik, Pak. Urang bakoa ko raso tinggi, Pak. Badai main nampak kan, boh. Damut capek lah waang liu lambek nan ado tu. Aniang aja. Mako ado nyo cek, capek lah, giliran nang lain ado tu, aniang. Tunggu batu. Nyo nan paliang banyak kalau katai koa tu iyu nah. Katai iyu. Ado urang siko pandai bakoa kiro-kiro Pak Wali? Nyo takuik lah banyak. Aja cuki-cuki di iyu mah, buliah lah. Cuki tu sudah putiah. Babi aluih. Buang babi aluih, makan babi gadang. Buliah lah. Ayolah, santiang dulu, ya. Ndak buliah doh. ado ka ambo, indak buliah. Tapi nyo rasuah ko. Nah, ini yang dilarang oleh Allah. Kalau rasuah taraso di awak, lun tantu diridai Allah. Kalau lamak taraso di awak, lun tantu lamak di urang. Minangkabau maajakan lamak dek awak katuju. Tu Minangkabau. Jan nan ka lamak di awak jadi buek ai ka bulan poso. Urang pai taroyong awak indak, tu nan ka lamak di awak namo. Yo pak wali lah dihangku lah disensiang ni cegah awak taroyong. Ah, tu awak, anu ye, pai ka Padang Panjang, pai lalah. Pai balimau ye, Pak. Hari Minggu tu, Pak. Bataroyong tu hari Minggu. Hari Jumat lah, Pak. Hari Minggu nyo ka balimau, ka mancua tu kan. Karaoke lagi mudo-mudo je lah bajanji kini di WA tu. Lah, jadi Bapak Ibu, ini senjata yang harus kita siapkan untuk Ramadan. Hati lah barasiah. Pertama sekali, barasiahkan hati dengan suami. Ko ibu-ibu, maaf, ambo ndak mamojo ibu-ibu doh, Bu. Ibu-ibu tu jauah mulia pado kami, Bu. Tigo kali lipek kemuliaan ibu daripado kami laki-laki. Sampai-sampai urang Minangkabau maambiak suku ka ibu. Tu bardasarkan hadis Rasulullah, kan, Bu? Ah, urang Minang ko suku ka ibu, kami je urang Arab jo Nabi ka ayah sukunyo. Kalau urang Minangkabau sukunyo ka sia? Kalau ibu awak basuku Tanjuang, suku awak apo? Kalau apak awak basuku Piliang, Piliang awak. Nah, suku awak tetap Tanjuang. Kalau ibu awak basuku Jambak, Jambak ado jo? Jambak, awak apo suku awak? Ah, kalau Nabi indak, awak urang Minang indak samo jo Nabi. Tahukah anda, kito urang Minang adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ah, dasar urang Minang mambuek suku dari ibu. Dasarnyo kato Nabi, "Ya Rasulullah." Ya, ada apa? "Kapado siapo kami harus berbuat baik, ya Rasulullah?" Ah, jawab Nabi. "Yes, ibumu, ibu engkau." "Nan kaduo, ya Rasulullah, kepada siapa engkau berbuat baik?" Jawabannya? Duo. "Nan katigo, kapado siapo kami berbuat baik, ya Rasulullah?" Pada ibumu. Dengan dasar ini, ndak salah urang Minangkabau. Walaupun lun masuak Islam ka Minangkabau, Pak, urang Minang lah mangarajokan adaik Islam, Pak. Maka, dengan basuku ka ibu, mako mulialah ibu di awak, Bapak Ibu, yo. Kadang-kadang mereka ndak paham dengan peradaban adat Minangkabau. Adaik Minang tu didebat-debat, dilapor tu ka Mak Katik, ya. Mak Katik di Padang tu lah, agak, ya. Ado lo, dah kayus Datuak Parpatiah nan Sabatang di Maninjau, lah, dia doa. Kenapa suku Minang ini ke ibu? Jawabannya, inilah kehebatan orang Minangkabau, memuliakan Rasulullah, memuliakan agama, memuliakan orang tua. Dalam hidup perempuan, ibu memang tersanjung, ibu diagiah pangkek dek Rasulullah, surga talatak di bawah telapak kaki. Ado tadangan sarugo talatak di bawah tapak kaki ayah? Ado, ado. Ibunyo, tapi beko tu rumah jan manyuruak lo. Caliak lo kaki mak lah. Baru mak, kaki mak, mak, oh, sarugo. Oleh itu, Bapak Ibu yang hormat. Tigo kemuliaan. Yang pertamo, apa menyebabkan ibu mulia? Tiga. Yang pertamo, ibu manganduang kalau di Piaman. Kalau siko mangan apo tu? Manganduang. Samo baso awak di sana. Manganduang. Ado ayah manganduang? 1-0. Nan kaduo, ibu melahirkan. Ado ayah melahirkan? Lah 2-0 kalah awak, Pak. Nan katigo, ibu manyusui. Ado suami manyusuan? Manompang manyusu lahia? Ah, Toleh, Ibu, eh. Lai paham awak saudara? Namo caliak-caliak HP ko je lai paham awak. Nah, mangaji basambia ba-HP ko ya. Nah, terima kasih lah share langsung, terima kasih. Tapi namo kerja WA, mancaliak Facebook dalam HP itu Anda rugi. Sabab tu sajam yang Bapak Ibu itu banyak baca dia. Lai nampak Ibu tu? Bapak ni nampak Ibu, Pak? Kalau cari apo, Pak, nampak ambo, Pak? Ndak kan? Nah, maaf, jan maningga ambo. Ambo dek sayang, kawan. Sabab ambo sudah sakali ni, Ibu. Bisuak ambo lah kamari, Pak. Tahun katigo je dek, Pak. Kalau takana lo dek, Pak, bali ambo bali, ya. Ndak takana ambo ndak ka kamari, ya. Tidak gayo, tidak hanya bagayo silaturahmi ko lalu, ambo siko tu takana dek Pak Wali. Di ma Pak Wali kini? Siap ko di kantor. Ado aia kuah ka diminum. Ah, singgah. Lah, ulang dia. Kaji awak, Pak, ya. Tigo kalabiahan induak daripado ayah. Maka, haram kito masuak sarugo, bapak-bapak, haram kito masuak sarugo, ibu-ibu, kalau tidak dapek redo ibu bapak. Ini Ibu Budi, ibu, ibu. Ini kan ada lagi. Nah, samo lahia tahun 70-an, jadi umur, jadi kau memang sampai 78, sampai berapa jauh? Ah, kaji awak itu tu, Pak. Apak tahun 70 lahia, Pak? Pak, Apak lah tujuah bara, Pak? 74, Pak, tuo, Pak, pada umur 4 tahun, 78. Palajaran awak dulu, ini Ibu Budi, ibu, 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 ini Ibu Budi. Iyo kan? Ini mano lai kini? Lani mencangkul, lani deh. Kalau awak ndak lani Ibu Budi, atau beko, ini Bapak Budi, Bapak, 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 ini Bapak Budi. Itu zaman kami dulu. Pak, itu lah dah balik. Itu lah dah balik. Lucek, eh. Apo ingin awak nostalgia? Ali duo di ateh, anduo di bawah, induo di dapan. Ado model tu? Jim duo di ateh, jam duo di bawah, jim duo di dapan jun. Jin dan jun ado, Mak? Jin dan jun. Bapak Ibu katakan tu awak sadonyo. Lanjut. Nah, kita proses bagaimana berbuat baik kepada kedua ibu bapak dalam rangka Ramadan Maudatul. Ibu bapak ko ado duo, ado ibu bapak yang lah maningga dunia, ado lo ibu bapak yang masih hidup di ateh dunia. Ko harus berbuat baik, Pak. Ambo ndak ingin lai lo, Bapak Ibu, babaliak Muhammad Arif di Situjuah ko beko. Kecek e mandoa ka pusaro haram bid'ah. Ha, tagak ang siko kini ko tagak mai. Jan paningga ambo beko mambid'ah-bid'ahan urang lai. Ado urang maningga siko badoaan, Pak? Amang Mak kalau maningga nanti badoaan ai ko indak? Jan cameh lo. Kini ko kalau mulai banyak ubilih bantuak urang. Supayo awak sadari, mama-mama, uda-uda, ajo-ajo, ete-ete, uni-uni. Kalau kini, Pak, ubilih tu lah banyak. Masalahnyo apo? Yo kuatai batambah taruih ubilih, Pak. Salamo awak tingga di Situjuah Batu ko, alah pernah tadanga dek awak ubilih manjadi urang? Ko bajako ubilih dulu, ubilih lah jadi urang, ado tadanga. Tapi urang jadi ubilih, ado tadanga. Ah, banyak. Aja lah jadi ubilih. Apo ciri khas ubilih ko? Ciri khas ubilih, sagalo nan elok ko buruak nampak di mato. Tu ciri khas ubilih. Mangaji wak diundang Muhammad Arif, model kami, "Ko bid'ah, ko Nabi dah buek ko dah," kecek, eh. Adi sentaan maliah bajalan. Lah payah pemuda niniak mamak, generasi muda, bayo bakak sayo sakato, lah 2 bulan di balakang ambo mancari ari tu iko cara siko. Ah, tibo ha tu. Dah ado Nabi mambuek tu. Haram. tahu caro. Bapak Ibu kaum muslimin nan di lua jo nan di dalam yang ambo hormati. Nah, sebenarnya kalau lah buruak sajo karajo urang nampak di awak sadonyo. Kalau mau kasan beko ko bangih awak. Kan tando lah ndak urang awak itu, Pak. Nyo kalau lai urang lo awak, tando urang di Minangkabau ko ciek bae, Bo. A tando urang di Minangkabau ko, raso jo pare. Baa rasoe kiro-kiro di awak ko awak dibid'ah urang. Cubo, kini ko mamak jo ambo ko badakian ko. Amak kecekan, ambo kecekan amak bid'ah, haram, sasek. Baa raso ati amak? Sanang apo usuak? Usuak ah. Kok amak doakan ka ambo? Usuak lo kan, aja diadokan ka urang. Ko ndak, ko salah, ko sasek, ko Nabi ndak ado mambuek. Tu ko ambo jawab, ado ang soboknyo Nabi. Ko ciek Pak nan mambunuah masyarakat karakter agamo. Kito lansuang je kapado Allah dan Rasul. Kalau lansuang ka Allah jo ka Rasul, baa kok kini ang lahia tu, dulu ang lahia nek. Wakatu Nabi dulu lahia nek. Tapi kalau kini lahia, wajib baguru. Kalau ndak baguru, maka tantu dewa Nabi. Manga Nabi alih kalau dipeman, alih jo sarang tonggak. Ndak ka tantu doh sanak kalau ndak baguru. Tapi picayo ah. Alih bantuak-bantuak ya. Caliaklah ndak. Ndak ado ditunjuakan guru doh. Apo tantu dewa? Apolagi hadis, apolagi sholat, apolagi tarekat, apolagi Allah Subhanahu. Inilah dikecek dek pajo tu Tuhan tingga di ateh langik, eh. Baru Minangkabau, amuah lah awak picayo tu. Di ateh langik Tuhan tingga. Tuhan nyo picayo lah awak tu. Oh, kalau siko, kau nak teteh. Lepas, woi, sagalo ulah sudah batua. Di ateh langik Tuhan awak tingga. Iko ditonton di YouTube tu paja nan manyasekan. Tuhan tingga di ateh langik, dalilnyo Quran, "Summa stawa alal arsy," kecek nyo andie, ndak tantu Quran bakecekan itu dipagunonyo. "Summa stawa alal arsy" tu artinyo bukan Tuhan duduak di ateh langik. Di aras tu ado kebesaran Allah. Kok di ateh langik Tuhan, lamak lah kicuah dek awak je, Pak. Nyo jauah ateh langik, oh. Paralu lah dek awak tu. Sumbayang je indak awak dek. Mano sumbayang Tuhan jauah ateh langik tu masih. Ndak ka nampak. Tapi kalau pakai kaji Ahlussunnah wal Jamaah, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyonyo Allah dunsanak bersama kita. Di mano awak ado, di situ ado Allah. Cubo caliak ambo, Ibu. Lai nampak dek Ibu ambo hiduik? Iduik ambo tu ko Ibu ko mati? Sia maiduikan? Kalau Allah di ateh langik, baa cek maiduikan? Cubolah pikia-pikia. Oto ambo di bawah. Ambo siko. Bisa maiduikan oto siko ko? Tu logika nan paliang gandah itu nyo ko tu. Dibahas bana ko, salamo manusia hidup, bakudarat, bairadat, basamiak, babasir, babasir, bakalam, salamo itu dengan la ilaha. Bacian, "Wa huwa ma'akum." Di mano kamu, situ ado Allah. Baa nyo jadinyo, piyo jo Tuhan, baa. Kalau jo bilih tadi, yo, ndak ado tu. Ambo ndak emosi nah doh, Bu. Cuma ambo ndak ingin doh, Bu, terprovokasi. Nah, adiak-adiak ambo nan mudo-mudo tu amuah maikuik ke. Contoh kini lah mulai nampak dek ambo, sudah sumbayang lari sajo lai. Kan ndak baadaik awak ka Tuhan tu. Sedangkan jo Pak Wali jo ko, waduh, nan tinggi pangkek Pak Wali. Mano tinggi pangkek Pak Wali ko pado Jokowi tako awak ko. Cubolah minta tetangga kok barusan awak ka kantua. Namo, Pak, tu baliak namo ado apa, Pak? Basitinah, ah, ba, ka, ba. Ai, ko mari Pak Wali, ah, ko tu, tu, tu. Ah, dia gila, gila. Sudah mangecek tu beko, ah, minumlah dulu tuanku. Jadi, kecek. Ka pai, ambo kasih banyak Pak Wali, makasih sampai di rumah pacah, ambo pulang dulu. Iyo, agak baliak hati-hati di jalan. Baru sanang nan tingga, sanang lo nan ko jo Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Alai paja tu kalua lai. Malaikat heran lo, kamang, cek malaikat. Baru tu dalam mayang tagak lansuang lari deh. Acek malaikat deh, alah, wak aku. Jo Tuhan sobok lah sakali deh, Pak, lari deh. Pak, bara tu lo. Oh, bako, Bapak, ambo pantau tadi suku Piliang aja. Ambo anak urang Piliang, Bapak. Suku ambo, suku asal, suku Koto. Koto Piliang, Budi Caniago, suku asal Minangkabau. Jadi undang-undang sampai kini, Bapak. Ah, jadi kiro urang Piliang apak ambo. Baso siko anak pisang, ya. Anak pisang tu bako siko. Sapasukuan jo ayah awak apo siko tu, Pak? Bako. Bako. Boko. Bako. Ndak boko. Dasar. Ah, lalu Bapak Ibu, nan di luar, nan di dalam, nan di media, menyaksikan secara langsung, pastikan, kau dikaji, Pak, pasti yang dulu Bapak Ibu, nan diamalkan di awak tu manuruik ilmu nan diajakan dek guru. Baralah kaindahnyo, Pak. Sudah sumbayang samo-samo nyabuik subhanallah. Barangkali siko tu. Iya, dah tu nyabuik alhamdu, 33. Sudah tu Allahu Akbar, bara lo? 33. Cukuik 100 dengan la ilaha illallah wahdahu la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalau cako dinasakan ko, lah disucikan Allah, lah dipuji Allah, lah disanjuang Allah, ah, baru minta ka Tuhan tu lai. Ah, doa sanek, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azab." Patuik diagiah Tuhan, sababnyo lah subhanallah lah disucikan. Alhamdulillah lah dipuji, takbir lah dibesarkan. Kadang-kadang kalau bisa ado waktu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ado urang siko baco tu? Kadang ado lo dek apa? Baru mulai se imam, baru subhanallah nyo lari kalua. Kalau bahaso Minang itu, ibu, itu namonyo awak manulak Tuhan jo parangai namonyo. Baa gati, Pak, awak tibo urang bajalan, baa kalau urang Minang. Lah suah parasaan awak gati tu. Baru tibo tu bajalan lari deh. Takah tu lo, urang baru ka batasabih sudah mayang, baru ka takbir, baru tahmid, awak lari. Tuhan tu jauah-jauahnyo siko, nampak. Kecek Tuhan, dek alah waang namo e. Kamang. Tahanan dikaja e, kalua dalam tu deh, Pak. Nah, jadi, assalamualaikum, assalamualaikum, lagi deh. Mana tu sampai aja? Nabi nak buek. Ayah ang Nabi nak mambuek. Kata kata jawab, eh. Kalau apa Sofian Malaysia? Nabi tasbih, tahmid, takbir sampai bangkak kaki Nabi, Pak. Bersujud, bersolawat, bertasbih di malam. Bahkan Allah jadikan suatu malaikat nan ka dijadikan Allah sampai mati. Karajo manyabuik subhan. Awak sudah sumbayang maleh lai. Berbahaya, Bapak Ibu. Nah, oleh karena itu, kita kembali ke persoalan kita baliak, Tuanku. Apa itu hari ka Ramadan? Bermaafkan dengan orang tu. Suami lah tadi lah, nah. Cocok lah suami bosan lo ibu kamu, boleh. Jadi, cubolah diuji lo. Kiro-kiro hati ibu ya. Kalau ibu minta maaf ka suami ibu, lai amuah magiah maaf? Nan niang ko je baa ko. Oi, kiro-kiro lai amuah ibu, suami ibu lai amuah mamaafan ibu? Urang laki-laki ko baa lah gati. Ambo saran ka apak-apak laki-laki, ya, saran ambo ciek nyo. Kalau minta maaf istri awak ka awak, jan wakatu minta maaf tu lo diaja. Kalau wakatu tu diaja. Aden maaf lah kau. Pijau ku bubuek sudah lah. Cuma lah buek, apo nak awak buek? Yo, awak salah. Lah minta maaf bini awak, ndak diaja lah. Ayo samo-samo kah? Tu ndak jawab kan ndak? Aden maaf lah kau kini. Pijau ku bubuek ndak? Manggalagak siko ya. Apo nak awak buek? Lah amuah lo minta maaf mancicili liak ancang-ancang ado baco eh. Ayo mana lagi ni masalahnya? Dek a kau mangapa? Udah lah salah. Asiang awak asiang deh. Tu baa dek kau deh, baa dek udah deh. Barangkek den siko, manga barangkek, bakirok siko. Ma baju den, ma sarawa pontong den. Ambiak sarawa, eh. Diambiak baju, eh. Baju boxer, eh. Pato patah ajo tukang doh. Pato, eh. Garagaji kuduang, eh. Diunjuak, eh. Lah maekeh je kalua. Kecek kok lai ka diimbau dek bini, eh, ndak ado. Lah lambek-lambek ndak jo maimbau. Kiro-kiro duo tonggak listrik tibo di bangka jariang, takana di buruang, eh. Kiro e gaek ko baburuang. Tahu nggak siko buruang? Buruang balam, balam. Tu kecek ni apo buruang, eh? Baliak, baliak. Baliak diariak di bini. Nyo manyinjiang alek ko. Baliak ko dia. Buruang den tingga. Anak kecek bini, eh. Udah dah macam-macam. Kok bakiro, bakiro lah. Barangkek, barangkek lah. Pinang buruang udah tingga. Ai, bebo, takantuak juo lai ko. Masih takantuak. Lanjut. Kopek takantuak juo lai. Tu bari kau nan kato ndak bisa. Udah kau pai, pai, bakiro, bakiro. Pinang buruang udah jan dibawa, kok kenang-kenangan dek awak. Agak jadi ndak bisa. Ado ka mapai buruang den dibawa. Ayolah, kalau ndak mudiak di rumah buruang, indak bela. Ndak jadi lo den pai doh. Karancak lo laki-laki baburuang. Ah, masalah tadi tu ko, masalah minta maaf ka laki, laki ndak pandai. Ndak di sinan buka rasio, samo-samo jo nyo. Yo minta maaf bana awak di Uda. Ko insya Allah dah tanggal 3 atau tanggal 2 awak ka bapuaso di Uda lah ya. Mungkin salamo ko, kok ado nan indak sanang ati Uda. Kok imbauan Uda nan indak tajawek di awak. Kok pakaian Uda nan indak tabarasian di awak. Kok tampek makan-makan Uda nan indak takamehan di awak. Mungkin kok ado nan indak sanang ati Uda mancaliak awak. Iyo agiah maoh awak di Uda tu. Tu ka ibu, bilo seorang ibu model tu, laki-laki ko sangaik bangga mandapekkan istri seperti itu. Kalau disabuik kaji dari sutek-sutek, ndak ado. Manga ka minta maoh lagi. Paralu nak minta maoh, yo lah salah. Salah laki banyak apa deh? Salah eh ma-WA laki urang nak tu deh tu. Sadang mangaji, sadang mangaji, WA dibaco juo. Antu deh tu. Ado lo kini, Bapak, HP Android ko nan manjadi pinyakik tu. Baru pai jo laki baru. Halo, assalamualaikum. Iyolah dasar ubi. Kalau jo laki mangecek dah karek. Dari ma, di ma dah kini? Wah, di pasa Gantiang, ah, jan lupo bali talua, talua. Bali tantu dia bilang talua. Talua nan tu den gitu. Bagari ko talua. Kalau jo laki ngecek kasa-kasa aja, Pak. Pi giliran mantan, eh, giliran kawan seperjuangan, eh, giliran buah hati, eh. Halo, assalamualaikum. Ditembak dek patuih baja tu. Bangih lo awak gambo tu. Sia nan bangih tu karajo itu. Kecek awak ndak baa ko. Biaso je, bukan biaso, Bu. Lelaki yang mana yang sanang hatinya, yang bahagia, yang bisa menerima di belakangnyo istrinyo bervideo call kah, bachatting kah, apolagi sampai muah tu. Kalau sudah mangecek tu, ha, muah. Sakali lai, sakali lai, ya. Muah. Alah pacah HP tu, iyo muncul. Ka basah HP. Kok ado salamo ko baganti lalai dunsanak? Tingga lalai di. Oi, dunsanak ambo kalau ado tingga lalai di. Kan, Yo, model tu mangaji, Bu. Kubak kulik nampak isi. Kenapa? Kito ka babulan puaso. Sagalo permasalahan unek dan unek, sagalo masalah hati, kito buangkan hari ini. Kito baliak di musajik, kito plong. Ndak ado masalah. Ndak kan pernah buek masalah dan ndak kan pernah mati dalam masalah. Mati dalam apa? Mati dalam kalimah la ilaha. Baa caro mati dalam kalimah Allah tu ko? Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingeklah, dengan sering mangana Allah, dengan manyabuik Allah, hati akan tanang, dado akan lapang. Kalau lai acok dunsanak ambo berzikir, lai acok manyabuik kalimah la ilaha illallah, atau subhanallah, atau alhamdulillah, atau Allahu akbar, insya Allah hati tanang, dado lapang. Jua awak aragoe ketenangan, Bu. Ndak ado urang tukang jua doh, Bu. Hati rusuah, mato ndak muah lalok, frustasi, payah, sibuk, utang di bank, masalah iko, masalah itu, pacah kapalo tangko. Obatnya tidak lain, tidak bukan, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha. Sekali lagi, la ilaha. Taduah jiwa. Tafakurlah anda sesaat lebih baik daripada beribadah 1000 tahun. Allahu Akbar. Mau tunjukkan teori. Ambil pernapasan. Allahu Akbar. Ilangkan alam. Bagi nan alun mangaji, cari kaji. Ilangkan nekak neko. Ilangkan su'unullah. Ilangkan parangai alam ko sadolah. Lah ilang karajo alam ko sadolah. Baru tingga karajo Allah semata. Indak buliah suladak padi, suladak bilah nan buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kehendak hati, kehendak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Kalau baso Piaman, Bu, baa nee jadinyo tu. Baa nee. Tapi iyo jo Allah mah. Tapi kalau jo kesombongan ndak bisa lah. Ah, den jo Allah, cubolah. Bisuak stroke tu. Apa, narentan stroke tu awak laki-laki. Ni buat pun tantu nakal. Kini badan awak kuaik, Pak. Tubuah awak sanang, penghasilan awak oke. Awak tokcer, kapan saja oke. Iyo, abang jaga uda. Bang, kini, bisuak lah mulai takabak. Dek ama galak lo. Cubo kalau tuo ko nambah galak-galak. Lah saminggu ko itu amak dah pernah galak, manggigil bawe. Ah, kecek istri, eh. Dah. Aduh. Uda dek sakik. Kalau di biliak ko juo, di kamar ko juo Uda tido. Kok tibo kamanakan Uda dari mudiak, ndak ka mungkin nyo ka masuak ka biliak mintuo we doh. Tu baa. Tu kalau sakik tu baa kato urang cegak. Siko baa, kalau sakik kan baa kato urang cegak. Kok di lua ko sajo Uda lalok lai baa. Nyadeh. Ndak kalua. Saminggu lalok di lua tu je, Pak. Lah busuak lo ruangan tu, ruang lua, ruang tangah tu lah busuak. Alasan bini e, dah. Kalau siko jo Uda lalok ruang tangah ko, kok singgah kawan si Dewi gai pulang sekolah dah. Sagan awak busuak si rumah awak. Kok di dapua Uda lalok ni dah. Jadi, tu lah sakik kena palak lah, Wak. Ya, kok ka dapua, kok ka dapua, kata. Oh, dapua. Di dapua maimbau se pulo tiok jam, pe, ado yang ka sungai. Duo malam, tigo malam, dak talok lo dek bini ko, lai do manganyungai laki jo tiok malam. Kecek bini, ndak itu doh, Da. Bilo ambo ka lalok, tiok jam Uda maimbau sajo ka dalam sungai. Kok baitu baa nyo, Da, baa? Kok di sumua ko jo, Da, lalok. Lah bana tu, ndak ciek lah dari tarimo dek suami tu. Pi baa magaleh awak lah sakik. Ah, hati-hati, Bang. Ah, iko iyo mamintak ka ibu-ibu, ah. Kenapa orang lelaki wakatu kuaik badan sadang tubuah sehat, semua rezeki untuk Anda, rumah mewah untuk Anda, mobil mewah untuk Anda, ladang sawit kami bali untuk Anda. Tujuannya apa? Satu yang kami harapkan, tolong kamehan kami di hari tu. Kok indak lah tuo awak yo bana. Mai, ya kan? Tu aia dispenser. Aia dispenser ado utah kenyek bana. Wah. Agak cek sakik. Sakik ado di sini. Lah, bae, Bu, iyo minta maaf awak ka suami tu lah. Lah, baliak iyo minta maaf awak ka suami. Sagalo kito laki-laki, insya Allah, pasti alun minta maaf lah kami maafkan. Kenapa? Kami laki-laki ko ndak ado ingin istri kami sengsara dulu. Istri kami tu berjasa, malahirkan anak, manganduang anak, manyusukan anak, bahkan maanta anak sekolah pagi, bini awak. Awak sudah subuah. Ah, sudah deh, sudah subuah anak tu inyo maanta TK. Nampak ado ibu-ibu mayoritas maanta anak sekolah TK. Apak eh, mak apak eh, lalok eh, lai. Lah, terakhir, Bapak Ibu, setelah kepada suami, setelah kepada ibu bapak, baru kepada urang kuliliang kuliah. Ayo, baru kau mulai kini, bos, deh, mamak. Lai bos, mamak. Maaf lahir batin, Mak, ari ka bulan. Deh, ko bilo ka pulang, kapatang piak deh, Da. Ko dak basubo laki puaso lai, Da. Agiah maaf awak, Da. Cubo ambo batanyo kebatinan anda. Batin ko perasaan ati. Baa kiro-kiro perasaan urang, kalau basoboknyo dek awak, minta maaf awak kanyo, urang tu ati sanang atau sakik? Nilainyo ibadah. Tapi kalau nampak urang tu, nampak, nampak. Ati urang tu sanang apo sakik? Badoso. Mako pastikan anda bisa mambuek bermanfaat. Kato Rasulullah, "Khairun nas yanfa'un nas." Sebaik-baik manusia adalah urang yang bisa bermanfaat bagi urang lain. Tu nan paliang rancak urang di ateh dunia ko, Bu. Urang nomor satu hebat, urang yang bermanfaat bagi urang lain. Siapa dia tu ko? Nomor satu hebat, Nabi besar Mustafa Muhammad. Sampai kiamaik manfaat di urang, Pak, tu. Di awak bisa bermanfaat bagi keluarga, bagi dunsanak, bagi kamanakan, bagi urang kampuang, seperti Pak Jorong untuk kejorongannyo, seperti Pak Dusun untuk dusunnyo, seperti Inyiak Wali Nagari untuk nagarinyo, seperti pemuda untuk urang kampuangnyo. Mako pemuda tadi, pemuda yang bermanfaat, keluarga yang bermanfaat. Insya Allah, manfaat itu ndak urang mambaleh doh, Pak. Ambo bermanfaat ka apak, ndak apak mambaleh doh, nan mambaleh Allah. Awak kalau basadakah ka urang miskin, urang miskin tu mambaleh. Diagiah makan urang pai ka rumah awak, urang tu lo maagiah awak makan bisuak. Sia maagiah awak razaki? Allah. Picayo awak Allah? Yakin? Yakin saudara, hai? Mako pastikan jelang Ramadan, bueklah perbuatan yang diridai Allah, yang bermanfaat. Terakhir, sarantak dagang ka pulang, sarangguik taburi baliau, ambo pasanan kapado sagalo dunsanak, sabalun mati, abihan doso. Awak kan lai iduik jo raso ni kan? Tu saparo lai iduik jo raso lai. Ambo kalau alun manjawab, sudah, ambo sudah. Lai iduik jo raso lai. Abihan doso sabalun mati. Doso di siko tigo nyo, Pak. Tapi ambo ndak sabuikan kini doh, Pak. Ambo merek jo sabuik kini. Kalau ado jo doso ko lai, jan mati. "Wala tamutunna illa wa antum mus-," jangan mati dulu sebelum Islam apa itu doso? Nan partamo doso tubuah. Lai awak batubuah? Woi, dunsanak, lai awak batubuah? Awak tu dia ini ke belum lai? Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Nan katigo, doso hati. Lai awak bahati? Ah, doso nan kaduo dah. Ah, udah nan kaduo, dah. Ah, doso nan kaduo. Ah, mati dah. Ah, dapek dah. Ah, lah liek, nan partamo doso tu, nan kaduo dosonyo, nan katigo doso ha. Nah, nan tigo doso ko, dunsanak ambo, apak-apak, mandeh-mandeh, amai-amai, uni-uni, ndak buliah dibawo mati. Kalau ado jo doso tu gak ciek dek awak, jan mati sakali. Kalau mati, pasti narako, Pak. Apo tu tau ko doso tubuah? Apo tu doso nyawa? Apo tu doso hati? Mereknyo ambo sabuik kini, Bu, ah. Kaji nanti ambo sabuikan. Kalau kini waktu lah abih, Ibu. Lah balabiah satangah jam. Niat ambo ngaji siko undang ambo jam 9 sampai jam 10. Sedangkan mulai tadi 8.30, kini lah jam 10.30. Lah 2 jam ambo siko, nyo siko tu lah baetong tu, Bu, nak mangaji je. Masuak ka surau tadi 8.30, lah, sampai lah 2 jam ambo siko. Tapi ndak baa, kan sanak ambo banyak siko, Bapak Ibu. Ambo tunjuakan merek. Nan partamo doso tubuah. Namo merek doso tubuah adolah pa date pa, siak date siak, pa. Nan kaduo, doso nyawa, sin bawah si, ra ya bawah riak, si. Nan katigo, doso hati, mim dapan mu, nun date na, pa ya bawah piak, muna. Kalau ado nan tigo ko salah kacik, awak masuak narako. Baa caro maabihan itu, Bu? Caro maabihan panjang tasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo atau sudah rayo kito ulang pu. Antuang ka dayah sanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh. Ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin, karano hari ka bulan puaso. Mari kito basamo, lima maaf ambo lah. Lai.